Ditlhophiso tsa lepato la basadi ba babedi ba lelapa le le leng e leng Tshiamo ya dilemo tsa 22 le Balese Moramaga ya dilemo tsa 21 di ntse di tswela pele motsaneng wa Lukhau ka ntlenyana ho Groblersdal Limpopo. Bobedi bona bo ile ba bolawa ka sehloho Mamelodi Pretoria ka Sontaha se fetileng. Polao ya Tshiamo Maramaga le Balese Maramaga e tlogetse Afrika Borwa e tshwere megono le go makala. Gabiale dithulaganyo tša poloko di tswela pele fao badudi meleko le metswalle e kgobokanego go romela mantšu a tlhobošo ka lapeng. Molatofatšo wa polao ye Tebogo Monisi wa mengwaga e 36 o tšweletše pele ga kgorotsheko ya masterata wa Mamelodi fao molato wa gagwe o šutišitšwego. Lapa le re tiragalo ye e sa ba garušitše matswalo. Ebile tlhoba boroko go rena gagologolo lebile re kwa gore ke motho ka o te ya dirileng tiragalo e tle gore iputšane mo gore na gore ana motho e bonyamasana jo bona bo motsene sky. Bahu ba Leseng le Tshiamo ba ile go la Mamelodi ka ngwaga wa 2023 le 2024 fao ba bego ba ithutela Yunibesiting ya Afrika Borwa. Ba lapa ba re ba latlhegetšwe ka ge baswa ba be ba ena le bokamoso bjo bo phadimago. Ngwana o ka kwa feditše matric wa re ga o mo kuketša wa kwa kuketšega gore nna motswadi ke nyako ria se swanago se. Jwale ka family re nyako bona go phetagala toka ka bana ba khose bana ba se bana ba go tshwenya ke bana ba le thabo ba fophela ba thabile ke rekisha mo renkeng ya Groblersdal every day ga ba tsamaye ba feta go nna. Tshiamo Maramaga le Balese Moramaga ba tla bolokwa motseng wa gabo bona wa Lukhau ka Mokibelo. Badudi mo motseng wo ba sa garušitše matswalo ke tiragalo ye šoro ka go le lengwe ba ipiletša gore toka e phethagale. Nna ke Koketšo Motau wa ditaba tša SABC Lukhau.